Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀet hmâo uêñ kơ lan pơlĕ lan, lăng kơ čăm gru mơ̆ săp ơi khua păn kơ. Ơ lŏm kơ bơni abih bang met wa, ƀuôn sang khăp ing tơlơi anai mơ̆ kiăng đung hăng tơlơi yet lĕ abih bang prăk. Yua anŭn lĕ anai, pơ anih lŏn tơpơngư hmâo tơlơi ană ƀuôn sang tŭ rŭng răng, hăng tơlơi huĭ hyưt, lĕ đuaĭ hyu, huĭ ƀơ̆ng ƀu thâo. Yua hiư̆m pă, yua ră anai kơnuk kơna Yuan, ƀing asâo Yuan, ñu đuaĭ hyu, djăp kring, djăp anih. Laih dơ̆ng tăp năng nao kiă kriê, ƀơi anăp sang, tŭ ƀơi lan, tlung. Yua dah ană ƀuôn sang ta ñu lĕ, kiăng yua dah mơ̆ng anai prăp či hmâo tơlơi rŭng răng prŏng. Laih dơ̆ng ñu lĕ krăp, anai lĕ krăp tơlơi tui mă, hlơi ñu iâu kẻ xấu. Yua anŭn tơlơi kẻ xấu anai hlơi lĕ. Yua anŭn met wa, brơi tơ ih ƀuh klă, laih dơ̆ng thâo kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, hăng tơlơi ñu pô yơh, tơlơi kẻ xấu ngă sat kơ ană ƀuôn sang plơi pla ta pô. Yua anŭn mơi brơi tơ ih lăng tơlơi video anai, kơ tơlơi kơ ñu pơhiăp, laih dơ̆ng mơi tui mă, tui lăng kẻ xấu, ka thâo kẻ xấu pô hlơi. Yua anŭn pô sang lĕ hiư̆m pă lĕ hlơi kẻ xấu ih wai, ñu lĕ hiư̆m kiăng lĕ lĕ, dah lĕ arăng thâo abih yơh, ñu lĕ. Yua anŭn ta krăp lăng ih, kơ tơlơi anai abih bang prăk hơdip. Mơi brơi tơ ih ƀuh rup lĕ thâo krăn, anih lŏn čar kơnuk kơna ngă sat kơ anih lŏn tơpơngư. Yua anŭn ră met wa. Anai ih lăng tơlơi video anai. Có việc gì mà bây giờ là canh gác nhiều trong buôn sớm sớm? Thì có một thông tin là có một số người xấu nó lợi dụng cái tình hình phức tạp. Người xấu lợi dụng như là Người xấu là ai? Mình không nói được. Nói biết chứ. Nhưng mà nói rõ ra thì đăng mạng sao? Đăng mạng người ta biết người ta trốn sao? Đúng không? Phải nói chứ, để mình biết mình cảnh giác. Có người kẻ xấu nó sử dụng. Nhưng mà quay phim đăng mạng thì người ta biết hết rồi, người ta trốn, người ta càng tinh vi hơn. Yua anai ƀuh lĕ met wa. Kơ tơlơi anai hiư̆m pă ñu lĕ. Ƀu kiăng pơdah ôh, ñu pơdah anai yua dah arăng thâo hloh đơi kơdŏp. Pơ ñu dŏ čơ anai anŭn hlơi lĕ. Kẻ xấu kơ ñu lĕ. Ih, tơlơi phiăn kơ ñu ngă anai lĕ hơdră tơ ñu pơdah. Ñu kiăng nao mă kơ ană ƀuôn sang tăm yơh. Yua dah abih bang ană ƀuôn sang ta ñu lĕ kẻ xấu sẽ lùi. Yua anŭn ñu nao wai ƀơi anăp sang, ñu kiă kriê. Hăng ană ƀuôn sang ta nao pơ hma, tăp năng nao djăt ia. Laih dơ̆ng tăp năng nao pơ čư̆, lĕ puih ƀơ̆ng. Lŏm ta ñu kiă wai sẽ lùi. Yua anŭn ñu abih bang hăng anai tơlơi hiư̆m pă lĕ ană ƀuôn sang ta ƀuh lĕ tơlơi anai rơnŭk rơnua mơ̆ hă. Yua anŭn ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi rŭng răng, rơngot hning pơmă. Ta dŏ đưm đă đah hlâo dih, ta ƀu hmâo Yuan, ƀu hmâo pô tuai pă ôh mŭt tơma tui hlơi ih kiăng hyu. Ih rơmơn pă, ih thâo hyu. Nao pơ tơlơi tlâo, nao tơlơi hơpơi. Pơ ră anai ih rơmơn pă pă ih nao, ih nao pơ čư̆ ñu kiăng pơ čư̆, ih nao pơ ia ñu kiăng pơ ia. Kơ̆t ñu kiăng tui, ñu kiăng ƀu djơ̆ ñu pơdjru ih, ñu kiăng pơdjai ih. Ñu ngă tơlơi mơneč. Tăp năng ñu či tŭl ih rơdêh, tăp năng ñu plĕ ih drao. Plĕ mơ̆ng ia ih, ia mơñum, tăp năng ñu plĕ mơ̆ng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ih. Kơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ih. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi anai mơi pơdah brơi ih ƀuh klă. Hrơi tơm brơi blan tơm dih, abih bang bruă ñu lĕ mơi thông tin bịa đặt. Ƀu hmâo sự thật ôh, thông tin. Yua anŭn mơi hiăp ră anai mơ̆ng anai pơ anăp, abih bang anai mơi hiăp pơdah. Yua hơget mơi dưi pơdah đĭ rup kơ mơi pô. Yua dah mơi thâo. Abih bang mơi hiăp, dah mơi hiăp ƀu ƀuh rup ôh. Ƀu ƀuh anăn ôh. Jing lĕ kơnuk kơna mơi ñu lĕ mơi xuyên tạc. Bóp méo sự thật ñu. Ñu ƀu hmâo ngă ôh, mơi lĕ ñu ngă. Ñu ƀu hmâo krư̆ mơnuih, mơi lĕ ñu krư̆. Ñu ƀu hmâo wai lăng ƀôn sang ta, ñu lĕ mơi lĕ mă hmâo wai lăng. Yua anŭn ră anai mơi brơi rup ih ƀuh, laih hmâo rup kơnuk kơna, laih dơ̆ng mă bruă ƀing an ninh, ƀing asâo ñu. Ñu lĕ ñu yap mă bruă ƀing kơnuk kơna. Yua anŭn ñu wai pơ sang. Laih dơ̆ng nao krê pơ hma. Pă ƀôn sang Dêga đuaĭ hyu pơ dih, đuaĭ hyu pơ anai ñu kiăng tơm tlôn yơh. Yua hơget ñu wai ñu huĭ. Hơget ñu huĭ, ñu huĭ ta hmâo tơlơi pơƀut anai. Ñu huĭ ta hmâo pran jua gum gôp anai, ñu huĭ pơtlưh tơ ñu. Samơ̆ tơlơi pơtlưh anai lĕ ƀu djơ̆ pơtlưh kơ yua kơ ană ƀôn sang ta ôh mĕt wa. Ñu wê đôč. Tlưh dăng nô trong mơnoi ƀô̆ kơ đang kơ ñu pô. Leh dơ̆ng tlưh tơ ñu yua kơ ñu sun ngăn pô pơdjai dăng kơ ñu pô. Ră anai ñu wê ƀô̆ ñin kơ đôč, ñu wê ană ƀôn sang, ană ƀôn sang ta pơthâo pô. Ană ƀôn sang mơnam ñu wê, ană ƀôn sang ta dŏ Kampuchia, dŏ Thái tơm anŭn ană ƀôn sang ta ngă. Pơ pơtlưh đang ñu, pơtlưh kơnuk kơna kơ ñu pô. Ñu pô. Anai ƀô̆ kơ đang kơ ñu pô, yơh pơtlưh kơ ñu pô. Ih thâo mơ̆ tơm brơi, blan tơm dih, kâo hmâo pơdah đĭ, pơdah đĭ kơ tơlơi kơnuk kơna. Ƀô̆ công an, hmâo tơbiă đuaĭ pă tuh, pă pô kơ mơnuih. Trong amăng thŭn 2022, truh thŭn 2023 anai. Hmâo 40 pô kơ mơnuih. Hmâo tơbiă đuaĭ. Yua hơget lĕ, tơbiă đuaĭ yua dah ñu ƀuh kơ tơlơi anai lĕ kơnuk kơna kơ đang Cộng sản Việt Nam hlâo tơdơi ñu ƀu kơjăp ôh. Yua anŭn ñu tơbiă đuaĭ. Anŭn ñu hmâo amăng trong nội bộ kơ đang ñu phŭn ñu dŏng pơdah đĭ hlơi kiăng tơbiă đuaĭ lĕ. Khŏm thông qua, tơdah tơbiă đuaĭ lĕ ƀu hmâo thông qua ñu sơmă krư̆. Ñu kiăng tŏng ten hăng đang kơ ñu, lĕ djai bit, nao bit. Yua anŭn hơnai ñu mă ƀing sek brek, ƀing klĕ asâo, ƀing klĕ mơnŭ. Ƀing răm ƀăm, ƀing soh sat, nao wai lăng, tơm trong nội bộ kơ đang ñu yơh. Leh dơ̆ng ñu lĕ ƀing anai yơh thâo wai lăng, ƀing anai yơh thâo nao kiă kriê, ƀing anai yơh thâo tui duah kơ ană ƀôn sang, wai ƀơ̆ng anai ñu lĕ. Ană ƀôn sang anai soh ia, ñu kiăng soh ia mơ̆n, ană ƀôn sang ta nao pơ hma, ñu kiăng pơ hma, ană ƀôn sang anai čŏng djuh, ñu kiăng čŏng djuh mơ̆n. Leh dơ̆ng ñu nao tlĕ pui, tlĕ mơnŭ anŭn tăm ñu ngă tơ ñu anai. Yua anŭn mĕt wa, ih ƀuh leh kơ tơlơi anai pih pang hăng tơlơi ñu ngă. Hơdră anŭn lĕ ƀu hiam tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang plơi pla ta ôh. Yua anŭn ih hmư̆ dơ̆ng, ƀu hiam. Người xấu là ai? Nói được. Nói biết chứ. Được, ñu lĕ lăng. Nói rõ là gì, là ý bố ý là tăng mạng sao? Tăng mạng. Ñu lĕ tơdah mơi lĕ pơtô, lŭk lah ñu ƀă, ƀing ih pơglĕ nao rai găp ih ñu lĕ. Kơ kơdŏp yơh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Yua hơget ñu huĭ. Yua hơget lĕ. Ñu răng mơai kơ ană ƀôn sang. Ană ƀôn sang ta Yuan pia anŭn, hai bàn tay trắng đôč. Ƀu hmâo phao. Ƀu hmâo thŏng rơbŏk sơngă sat tơ ñu ôh. Yua hơget ñu huĭ. Anŭn ră anai pih pang tơlơi hơdip kơnuk kơna kơ đảng cộng sản Việt Nam, tơ ñu hăng anai rŭng răng yua kơ ană plơi pla ta lĕ. Ƀu hmâo ring jia tơ ñu, lĕ huĭ tlưh đảng tơ ñu pô, ñu ƀu thâo ôh mơneč. Ră anai ñu brơi anŭn Trung Quốc tih, tơdah năng kơ ñu huĭ. Huĭ kơ Mi tih, ñu năng kơ huĭ. Đưm đă ră hlâo tơ ñu chống Pháp, chống Mỹ, ñu tui sosial đôč. Ră anai hlơi ñu chống. Ñu chống pơ anai mơnuih Tây Nguyên lŏn tơpơngư ta pô yơh mĕt wa. Yua anŭn ñu kiăng pơdjai, samơ̆ pơdjai lĕ ñu ƀu găl ôh, ƀu thâo nao ngă ôh, kơnơ̆ng ñu nao wai. Kơnơ̆ng ñu nao ngă sat, kơnơ̆ng ñu plư ƀơ̆ng mơnơ̆ng mơnuă ih, kơnơ̆ng tăp năng ñu plư ană čô, ană dăm, ană dra đôč. Yua anŭn ñu ngă ră anai. Anŭn mơi ƀuh tơlơi anai mơi ruă pran jua mĕt wa. Brơi ih lăng rup video anai brơi ih thâo kơ tơlơi ñu ngă. Brơi ih mưn pih pang bruă tơlơi hơdip. Ƀing ih đa ih lŏ dŏ tăm kơnuk kơna Yuan. Mơak mơai yơh, hơdip hăng Yuan, tơlơi sai huă ñăm ƀơ̆ng, rơngai tơlơi đaŏ. Rơngai kơ tơlơi đuaĭ hyu, rơngai tơlơi pih ƀơ̆ng leh tơ ih lĕ. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh rup anai mĕt wa, yua tơ ƀôn sang. Anŭn Dega News anai grăp mơnit mông, mơđung đĭ. Grăp yơh lĕ mơdah thâo, kơ ană ƀôn sang anŭn brơi ih tui sutuah tui kơsem kơ pih pang bruă. Hăng tơlơi hơdip kơ đảng cộng sản Việt Nam, ƀing asâo Yuan anai. Ih hmư̆ yơh, kơ tơlơi ñu ruai, mơi pơdah đŭt hĭ, tơlơi ñu pơhiăp anai. Phải nói chứ, để mình biết mình cảnh giác. Có người cái xấu nó sử dụng. Nhưng mà coi như tăng mạng thì người ta biết hết rồi, người trốn, người ta càng tin. Ih lăng tŭm ta ñu lĕ ƀu djơ̆ kơnuk kơna, công an, tŭm công an ƀu djơ̆ tơ anai, tŭm ta mơsĕ lĕ asâo mĕt wa. Ih lăng yơh. Samơ̆ ƀing kơnuk kơna kơ Yuan kơ Hà Nội anai lĕ ñu ruah ƀing anai yơh. Ƀing klĕ asâo anai, ƀing pơdjai mơnuih anai, ƀing pơhiăp anai. Anai. Anai, găp ñu. Anai ñu anai dŏ tơ. Lăng mĕt wa. Anai mơ̆ dŏ mơ̆ anai. Nao wai pơ anăp sang. Bên này cũng đi canh gác cái xấu chứ. Rồi, hết rồi. Kênh gak kê sŏ ñu lĕ ayŏng adơi. Ih lăng ih mĕt wa. Kê sŏ ih anai. Kênh gak kê sŏ mơ̆n. Đảng Cộng sản Việt Nam anai. An ninh, công an ñu anai. Đẹp trai nha. Đương nhiên rồi, mới cắt tóc mà. Cắt tóc xong rồi mà mấy người bọn mình đẹp trai ra. Ừ, đẹp trai mơ̆n ñu lĕ ñu. Hiăp lĕ sâo arăng đẹp trai mơ̆n, wơ̆t ană ƀôn sang đẹp trai mơ̆n ñu lĕ. Yua anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang ană tring ƀôn sang khăp ing anai abih mông laih mơ̆ng mơnit mông mơi mđung đĭ hăng tơlơi grăp hrĕp mông kơ tơlơi Yuan tui git gai wai lăng ană ƀôn sang ta mĕt wa. Bơni ta ƀă anih ta ƀuh plơi.